Tukin singa hian pathian khongai na awangin lalpan khuntra du tak mai ama ne na in pol le theina khuntra zoram mi puite lalpa isu Krista thisena azon chuate aser shante lalpan khuntra min pe hi ro puile in ka ria he tukin singa hian pathian thua kanin pol hodon ani kan thucha ngai thak tu ra hi heta hi ka ti thupui mangin pathian thucha kan ngai thadon ani ko khan mi puite zora mi puite thucha kan ngai thla na kalkonga hian thinlung taka thucha kan ngai thak apoi mo em hetai ka ti a lalpan ne na kanin hlan thara lalpan ne na in hlan thar mai na ne lova ataka ke pen ngal turin he thu cha mang hian kan thin lung kan ngai tu na te kan siam thar apoi mu em ani pathian le ka buthiang lim chiari ni lo ngai thlang u Genesis bungsom ni pani chang khat na thu te hi chang khat na le chang ni na thu hi chiari ni lo ngai thlang u pathianin Abraham ne na Isaac hlan turina phut ti thupui manga thu ani tin heti hi ani chung thil nuwa chuan pathianin Abraham chu afia anena Abraham atia tinani chuan hetai ka atia tinani chuan ifapa nei chun imangai tak Isaac ngai kha suaila Moria rama chuan kalla chuta chuan kahil tur che tlang pakhata chuan halral thilhana hlan ro ati thupuan bungtum chang som ni na ngai te kong khar buladingin ka kikhi 2 point ka o sia kong ahon chuan anena kalutanga anena zanria ka enga ani po in kanena ei bokang tian ma kunin itong trying olelpa lele van lalpa tununa hian itu thiang lim mangin zoram mi puite nangin minon kan le don ta kan valom tak zoram mi puite lalpa nangin min ko na thu iron ta lang le dona zoram mi puite hi nang ma zon chuate kan ni nang chuan min ko fo thina ni lalpa Abraham chuan ikko na chu changin heta hi ka ti in nang man hena chuan thu alo saya tununa zoram mi puite lalpa nang man nek nungo zui tura min ko le na zona hian he thu cha ngai khatu zong te hian hetai ka kan ti ve thei na turin lalpa tukin singa thu kan sei tur zong hi kongai takin siak thar nangin minthi non sakle la nangin minti nun sakla i ropuina nangin min man sakang che lali so Krista mingin kan dile amen tunaw pathian thu thiang lim chiar kan ngai thlak tak mang te khan pathian thu cha kan ngai thadon ani Abraham chan chin he toite in han soi masata ila thui tak han soi po cha kom view tak na chungin toite in tukin singa hian han tar lang ta ila Abraham he apa chu tera ani apa hovin urkhua hian an cheng thina amaro chu engemo awangin
ur khua atang chuan harana an pema apa chan chin hi thungai nom tak soitur om lem lo ni in alangani tera hi achan chin anan soi na dana hi chuan pathian lim siam tu zuar tu ni in an soi thina chuan Abraham hi voi khat chu dor kha apai na nga tir ve chuan Abraham khan angai tu Abraham ani lai aning chu angai tu heng pathian lim te hian te hi ka pa hen azur chu maya thil an ti thei tak emoni le atia khami dora thil lem pathian lem ho kha a in buan tir ta ti khan da nok nu maya chen khat te khat ti khan a in bo be tira chuting ang chuan apa omlo hlan khan Abraham hian thil andor chungchang thua khan aloti ni om takani apa alo kala e khai hei dor chu avan nok te nuai ve aron tia heng ti iti ni mo an tian hau khur maya Abraham chuan kati anelo an mani in buana ni kha an mani kha anin suala boi thak mai ka chel do na ka chel thei silon tam sia atia dot khan apa kha lo fiama apa chun he tiang ang milim thil lem te chu anin sual thei le nem atia chuti chuan Abraham chuan anga tinge chu tiang anga in sual thei silo chu enga tinge ma hian kan ku na ama hian kan thing chita engma ti thei silo te chu chibai kan buk atia apa chu zot let zok ni in an soi thina helai thu te hi tukin singa hian kan tar lang masadu ani chuting ang chung kwa atanga lo selian Abraham ani ve tlat maya maro chu pathian khongai na chu Abraham chunga chuan alo thleng ta chutiang anga pathian lem pathian siam chop te chibai buk tu ani na muna tang chuan lalpan alo ko chuak ta akholama ta le alai chin te ne na tanga chuaka ram ala en tir tur lama te chuan kal turin pathianin Abraham chu alo ko chuak ta Abraham chuan thu oi takin pathian ko na chu changin alai chin te zinga tang chuan alo chuak ta ni ti pathian thu kan en chuan kan mu ani tukin singa hian kan soilan du na chana chu ke ni po hi heti zong hian in chut te ang tukin singa hian kan pian le mur na chuan eng ma ni lo kan ni lalpa mit mu chuan miten om tak kan ni lalpa nen thleng phak to lo bol lo na chitin reng ina bo kha chun mai nun keng tu kan ni zopate chuan mi hring che thil lung mai ani te ante he mi hring bol lo na chitin reng khat kan ni zia hi an lo tar lang to zolne isai te chuan in pon chenang khai ang kan ni thu te pan nai la vuak duk chur ang kan ni thu te he kelera tanga chip chuak kleng dam lai reng omlo kan ni thu te min sila chutiang ang chon ma ni lung oi na lo lung oi ve mai ma ni tat ve mai chu kan ni amaro chu lalpan khongai na wangin chu din munakan ding me ka chu ka lalpai su Krista chuan ko na thiang limin min kowa tukin zinga hian Abraham ko tu lalpa chuan nang le ke po hi min ko ani kan na mun atanga
ko na thiang lim kan chang kan dong a hi kan van nei ema min ko tu lalpa ro pui zia te hi tuk in zinga hian kan ngai tu thar apoi mo emin kasia ane Abraham chuan pathian khongai na chu an chang chhota a pathian thu oin pathian thu zomin thu oi takin lalpa in ram ala entir tur lama chuan akalta ani ti pathian thu chuan minshil ani he Abraham na ram ala entir tur mun he kanan ram ni in alanga chu kanan ram lama chuan ain phur chuak ve ngot mai ani Abraham chan chin hi kan chui chuan pathian khongai na pathian mal som na tam tak achanga adonga lim takin ho satakin hun an man thu Bible hian minshil ani tugin singa yan kan kharau lam nun ta ne ti zong hian hanzir ta ila keni po he Lucifer tu nuai kan na me kahi kan lalpa Isua Krista mangin lalpan min ko chuaka he kanan ram nuam chu thleng turin lalpan min ko vani he kanan ram nuam lut na hi tuk in zinga hian han soi vek thiama han mu vek thei te hi awachak om tak amaro chu he kanan ramal lut na te he kanan ram ro pui na te he kanan ram chat na te tuk in zinga hian kan soi vek thei don lova kan shezo vek seng lovani ingpolita sila tuk in zinga hian kan zawai mai hian lalpa ina min ko na zone atanga he kan omna thina muna changa chuaka nun na alu tura min ko na zona hian tuk in zinga hian voinia hian tun huna hian kaltura kanin buat sai apoi mo ane ko na hunalo kalzela Abraham nena chuan thu lalpan athunga sir itan turani anti aming tharte anhan vua Abraham ni to lovin Abrahama ani to tur thu te ahan siatira chuan Abraham chu Abrahama ni na din mun poimo takte alo chel chhota he Abrahama ni na din mun aron chel na chan hi athu oina awangin Abrahama ni na din mun hi aron chel ane tukin singa yan Abrahama din mun Abrahama ming sim te po hi han siat chian ve te po hi acha Abraham ti chu Abraham ti ming pani thumal pani in zom khoma lak ani chitam tak te pa ti na ani o me chute ang chuan khil fia tu te chuan helai thu hi an lo khil fia Abraham chu chitam tak te pa niturin pathian thu oin alo pen chuak ta ane hun local zela ni china pathian thu thiang lim kan chiar kan ngai thlak ta kha kan lo mu thei ta tineti hi ni chung thil nuwa chuan ti in Genesis bungsom ni pani chang khatna kan chiara khan bul an han chana chung thil nuwa chuan ti in han soya chung thil nuwa chuan ti hi toi te in han soi masale ta ila atha ange hey pathianina Abraham ne na thu atiam chitam takha tu nitura thu alo tiam to te chu akum thua Abraham chu alo upatale maya amaro chu chitam takha turin chakna alo nei talova fareng reng anei thailovani ti pathian thu kan chiar chuan kan mu anupui ma kaltangin aboy nu laka fate an han nei
rola thu tiam la ka fa ero chu anei luk lovane ti pathian thu hian min sil ane chu te ang chu adin mun ani mek lai kara chuan thu tiam lak atangin fa anan nei ve ta chu thu tiam la ka fa anei nuwa chuan aboi nu la ka fa khan khami an chung kwa khan harsat na alo thleng ta chuan hagarile Ismaela te no chua rup na buai na anin chunga alo thleng ta anan in no chuak te chumin huwa chuan Abimelek tenen thu te nan thung le bir seba chute ang chuan hun ka anhan manga chutiang ang thil an man mek nuwa chuan aronti na ni inalanga chung thil nuwa chuan atiani pathianin Abraham chu afia annena Abraham atia tinani chuan hetahi ka atiani Abraham tiin pathianin Abraham ka an ko dot maya hey kovelayan ming hi kan ngai poimo maya kovel pumpuya hian ming tam tak oma ransa te pon ming tam tak anneya chungleng sawa te pon ming tam tak anneya kovelayan mi ring piang chua kitam tak kan oma Ming in ang tepo kan oma hay mizowa po yan Ming in ang tam tak kan oma amaro chukan mel ero chin ang chuang lavane chudeng jo kovela yan ming tam tak oma chung ming tam tak zinga kan ngai poimo ber achukan ming hi ani keima ni ming cheu hi kan ngai poimo maya chutiang chia jon Abraham po hian ama minga hi angai poimo chu ama ming angai poimo mangai chuan pathianin Abraham chu alo ko ta Abraham tanian alom viawin kan ring kharoka amaro chu pathianina Abraham an kowa achan na hi thungai nom tak ni in ka ria thil hupur tak ni po in ka ria Abraham antia lelewa lalpa in Abraham anti hi Abraham tan hian chancha tak aningeyang hey zorama te po mizorama te po officer tam tak te an oma minister tam tak te an oma kokran huang chunga te po kokran suai tu te le minister te tam tak kan nei boka chung te na ke ni kokran member satlia te kan minga kan ho tu ten min sheve lem lo wanga kan ti lai po minan kan minga minan ko na nal hi chu alo dong tu tan hian angai thaki anuam ane Abraham tan po hian ngai thak anuam le ang ti ka ring ani Abraham anti Abraham chuan achan na chuan hetai ka atiani Abraham na hetai ka tia achan na dana hi ko tam tak alein ka ria hetai ka ati hian thil tam tak afuna ni lalpa ama ko tu khan khoi muna po tir don se munhar sale munhar satak mai thil la tak muna po tir don sta se Abraham ai chon amen lalpa ka kalang ati na turatan hetai ka atiane malso na tam tak adon thaina muna yan ako tu hian tir don ta po ni se Abraham chuan lalpa ka kalang hetai ka mintiro ati na ni inalang tatani tugin singa yan iti zong yan ngai tu te ang
china pathian thu kan soitak malama kan soitak ang khan lalpa chuan nang le ke hi fapai suwa Krista mangin min kowa kan sual na zong te chu khoi na wangin min ngai dama min ngai dam thu hi toy te in han soi fi le lok ta ila vai ga chu sikul no pang pakhat thi a oma anan exam ve anan exam na chuan chiang lutuk tak mai hian a fail tlat maya a progress report a chuan F fail sen pen tui senin alo in ziak kal maya anoya chuan nota hian beila beindon ro ti kha lo in ziak boka ta chuan a subject exam te chu amak nguza te chu a sen thlathlua maya pass na reng anei lovane chu khano pangka khatiang ang din huna sheom taka a progress report kenga an en wanga fail ti le khatui senin alo in zia kul mai si alunga ema sheom ati ema chu an headmaster chuan alo mureng maya ta chuan no pang te chu local te mama ati headmaster chuan a room chunga chuan a hruai lut ta khomo I progress report khamin lo pete ati a progress report chu an pe no pang te chuan headmaster chuan an enwang fanga a subject exam zonga a fail de vek maya chita chuan an enwang fanga ado kana chuan ada pen tui pola la le khasiek ta F fail sen fail le khatui sen in zia ka chu athai chia pass ti azi sakane chuan headmaster chuan no pang ne na chuan mama nichina kha chuan I faila amaro chutuna I chuan khongai na wangin I pasta polison thayani atia chuno pangte ma lungai taka kuntlok to kamitui parol cheu chunga apok res report hum tu achu chu thu tharlom om tak mai headmaster ina mama ipas pol ison thayani ti asoi ruala a progress report aron return aron pek let le na chu progress report chu no pang chuan an ena fail ti le khatui sena in zia kha thai chia ti na oma pass ti kha le khatui polin alo in zia ka an noya an headmaster ming alo in saina amaloka anule pa temu ashe em progress report aka akengta an entry na alom em maya ina atlan honga anule pa te chon mama ipas antia anule pa ne na chon pass he ka progress report in entu helaya hi chon ka fail ani amaro chu kan headmaster in aruma min ko luta kheom kati zia min mu he ka ke exam na kamak mu te poi ka fail de vek baya amaro chu headmaster chuan min khongai ema min khongai na wangin fail ti hi athai chia pass min zi saka pol ison thei min tiani atia alule pa po chut khai avalom umve anti ni chuti ngang chukan ni veni ayan ke ni pathian mit muami bol lo te kalalpai su Krista chon ko na thiang limin min kowa mi bol lo kan ni na zong te chu fapai su Krista thisena chon ten fai kan ni to kalom namun bol lo na atang chuan min ko chua ka lalpa chuan min sil fai to thiam changlawa chu thiam changa min lo pom to
chatuan ram amanen thleng thei lawachu amanen thleng thei turin Fapai Isua Krista mangin milau buat sai to ani ti zora mi pui te yan kan sia tharle hi avapoi mo em headmaster hi avati cha em kan pathian leilewa siam tu hi avati cha em avati ro pui em thilti awang ani love chutilo chuan minan chuang da ange he mi khringina chana tumve na he mi khringina fela tumve na hian lalpa mit muami fel mi cha bin suai lu chuang long he mi khringrin om tumve na te hian lalpa mit mua rin oma min suai lu chuang long lali suan Krista atang chau lo chuan tugin singa e ko randu om tak tu he tungai ka tu pathian tu cha ngai khamek tu te ne na yan zo na ka zot do ane pathian khongai na wanga chandam kan ni na zo na yan nang le ke yan in rin lel na kan la nei mekem tunai yan pathian tu cha kan ngai khameka lalpai di om na muna tangena ko mek chi a chuda chun rin lel na ila nei mekem nang ma chun thiam tin chan tir tei tum chin achang in Sunday school te kai cha ema in khom cha ema chang chon trong trai na te po in mang cha ema Bible te po in cheer in mang lava chutia kan ti lai chun lalpa hilo kalta ni se anena min suai ve mai te kan ring chi na ni amaro chu chutiang chu aningot lovani achang in Sunday school kan kai cha Bible te kanan siara nuam kanti akan trong try nuam kanti ako khana te po kanan tilve a jing trong try in khom te kanan kala ma se hunalo kalle leka Bible kan siar pe lawa kan trong try pe lawa jing trong try in khom kan kal pe lawa ko khana te jing atel kan pe lawa ai nga ma kan pe lawa he kan ti sa kang zong kan kala chuti hunlai chuan lalpa hi local ta se anena hian min suai le lo mai tura te kan ngai le ta ani chuti anga chang ma ni in ring in ma ni in rin chandam na achang in ma ni kan in ring van ram kaya achang in kan in ring lo le a chuti ang nun mai hi pathian in min ko chu na zone ani lovani ti tukin zinga en ko randu om tak te u atharakan siat non le hi awacha em lalpa Isua Krista chuan nang le ke ko da thiang limin min ko to a kan sual na zong te fa pa Isua Krista thisen min tlen fai sak to a thiam kan chan te na turin fa pa Isua Krista tak sa nge chu lalina om to a kan bo chiat na zong te chu ngai dam kan ni to ani ti zora mi pui hian atharakan siat awacha em Fapa Isua Krista chuan thiam chang kan ni to a van khole tu ya seng lu kan ni to ani chu ko na lalpai na Fapa Isua Krista amin ko na zona yan lang le ke yan mo pur na poi mo tak kan ne yani tugin singa yan kan zawai mai yan kan nun hi in en fia te ang tunayan lalpan achanem ngai na mangin achanem ngai nei min ko meka tun munayan khoilaya tak hian nge kan omti inanin bi chiang le non le te ang hey tumlai kan soram bo ruak te kan han khira nat na in bu na satakin kan ko kan huang chunga kan chung ko na satakin kan taksa nat na in bu akhura tununa nge po hian ne thungai thatu te singa po hian kan nge covering em nan na chi bai tak kan sar nat na chuan tununa hian in ta itaksa khan nat na benvon tak nget takin bu akhura doctor te kan rona minti dam thei tu dam doi te kan eya ma se ma kan son
mo em zia chu a khe chiang tu kan ni chen loka tunlaya kan ram din muna pakhat le chon ai malaria nat na wang te hian mitam tak kan khum bet meka ei civil hospital tele hospital sang te po hian enila kan damlo khum te chu akhat chep thup maya ni chutiang khop chuan kan rami nat na hian tuna hian min tuam meka he nat na ruama kan om na mek na laya po hian lalpa hian heng kan nat na awang kan lungai mek lai po hian lalpan fapai suwa krista chuan min kovani ti te tuk in zinga hian athara kan siat non le hi apoi mo em ani kan sungkua kan buai mek ani mai thei kan sungkua in ngin ngau na omani mai thei kalupuya kalungoi lo na wang te kapasala kalungoi lo na wang te kan fa te chunga kan lungoi lo na wang te in kan sungkua buai na za khua tun huna po hiana omani mai thei amaro chu tiang din muna kan ding mek ani po in lali suwa krista hian lalpan min kovani engang din muna po ding ma ila lalpan tukin singa yan kan om namun chewatang yan min kovani di ga thara kan siat awacha em tununa yan eti zong yan in ngai tu atang abraham chu aming ngai lalpan aron lama abraham aron ti abraham chu lalpa hetei ka om alo ti ani abraham lalpana ko na zona yan hetei ka om anti hian chinakan soitak ang khan thuril thu tak aking tel tlat maya nangle kemin ko na zona po hian lalpa thu hian thuril thu tak aking telani ti hi kan siat thar awacha em abraham chuan kowa hetei ka om anti helai bungsom ni le pat ni na genesis bungsom ni le panina thu kan chiar chuan chiar tla zel ta ila apathian in abraham ne na chuan ifopa imangai tak isaka ka halal thilranga ron lan ro anti abraham ta ni chuan avabuai thak don tak em athin lungulu atu ama amangai em lalpan ne na tanga adon fa ne thei to lo tu ra in ngai vek to nuwa anu puinge po meichia ani na din mun te ti top sakina om vek to amaro chu pathian khongai na wangin he no pang hi alo piang chuak ani zorami puitian kan se om hey tarlam fa te chu anu le pa te ran duat em china isaka ngai po hi abraham ena duat em ang ti hi arin thei ani amaro chu ngai achu halal thinal lan turin lalpan an koutlat maya abraham hian hetei ka ati to awangin lalpa chu nial thei ni inain selawa aswaita ani thu helai thu hian minsil ani anan kalnak naka tang lalpan alo ruat sakte chon han thleng chawa chuta chon isaka chon halal thilan halal natur ting tel te chu han pu kapa khoya nge hei thing le me chu oma kanal tur thil te kanin thoya tur thil te chu khoya nge anti zona takpo ane chudiang chone lai tlanga yenan chauta chu tanga chon thilmak tak mai thumak tak mai alo piang chuak ta Jehovah Jireh ti thu hi alo piang chuak ta ani lalpa tlanga ngai tu ani ang Jehovah Jireh hi alo piang chuak ta kai saka abraham na an chun don halal thilanan lan don tak an tron beta thingchunga an mutira achemte an phoi an chun don chekan abraham ne na thualo tleng anunglam hoi turin an tira anunglaman hoya isaka ayalan tur thildang lalpana lo pereng maya chu lalpana lo pek reng chuan mana isaka achua chu ammana chu halal thilana chon an hlan ta chulai mun taka chon he thudu om tak mai Jehovah Jireh hialo piang chuak ta ane
lalpa tanga ngai tu ani ang dugin singa yan lalpan kan savai mai hian min ko ve amaro chu lalpan min ko na zona hian hetai ka ti tu nun tak taka hi chuan Jehovah ji re nun hi alo piang chuak thina ne lalpa tanga ngai tu ani ang kau nau du tak teu o kau nau du tak dugin singa yan lalpan ko che ni he Abrahaman pathian khongai na pathian ruaman na fel tak pathian na pathian ro pui zia le pathian ni na thuk zia Abraham yan amu fia thai na turin Abraham lo ko chuak alo ni reng mai mi ring lam din muna chuan Abraham yan athil kal kong ara bira te ahi ra awachak lo em afapa thingtel han putir te awachak lo em achialo te nenan kal nang mai te awachak lo em thingtel han rem khom te khawachak lo em afapa amangai tak han tron be thingtel chunga han mutir te kha awachak lo em ma se heng zong hi lalpa in aro puizia amu theina turata na Abraham ta na thil apek afia na khani ve tatane jena kan soita kan khan he kan tak sange poin na ruama kan meke he kan tak sange te kan chung kwa nge te kan chenom khoveng te ne na kan in chenom khover na zona te po har san na ruama tu nu na ye kan mek ani mai thayani ma se Abraham lalpa na suayang hian Jehovah Jireh lalpa in tumchop na tanga nang le ke lalpan min suay adu ani tunar sa nakanto mek na te pathian ro puisia lantir na tur ani je ko khan te hian kan pom thar le hi ava poi mo em kan sung ko tunai kanin how me kani po in kanin milo me kani po in biak po kanin belei thei lo ani po in lalpa ro puisia hai chu na turata ni mangang kan tharaulam nuna insang lut ang he kan tharaulam nuna tan po hian heti songen in soite ang Abraham ang mai hian lalpan min kau chuaka hetai kaum kanti lalpai kaltura min tina zon te kanan khira kan kalpe lo le mai thin lim takin kan chak na zonga chon kanan kala te khin thu tan kei manun han soita ila lalpan khongai na wangin ko ran te kal tangin mun sanga aleng tur te minan somve an ko rana te kan han lenga tigan kan kalve thin voi khat cho mun pakata en thu cha soi tur min soma pathian ni jing hun kan lo peng chenga lo kalla innu pain lo kal ula atha ang cho te po kan lo chum ke pang cheunga zanlam te po program in mang thenga anti ta chon ka ngai tu vanga an na lai an khom na lai kala khemia lo maya ngoi te in photang miang katia kan ringot mai kati sual khop mai chon pathian ni lo theng do na in rin ni lo ni nak tu zinga ka kalma yang katia khom na lai po ka resi lova ti khan atu zing khwalo wara ka ngai tu wang koran member som ni borvel kan ne kalau mai te kate ka kalau taringot maya ta chona nuwa koran suai tu te kalin formual phawani chu Jehovah Jireh lalpa in tum chop na tlang tak kha lalpa thilti theina hai chuak turun khalai muna khan tir kania ma se ka kallovani koran suai tu te na nuwa kalin muwa minan hawa adikop mai ka kallovani min hawro u kathiam lovani nang ma ni poi changi ka se ni lova lalpa poi hi ka se ni ti hi ka in siani poi ka ti takani katia min som le ro katia min som le po han tum to chong lova min som ta chong lova ne
kan sei lang mai ni chu tugin je kan tar lan na chan chu he lalpa ina min ko na zon Jehovah Jireh lalpa thilti thaina tak kan hai chu thaina tur hi chuan munar sa te mun se tak te poi pal tlang alo ngai thin ani Abraham chuan chu mun ngei chu alo pal tlang ta hi avaro pui em tugin zinga yan zorami pui du am tak te u tuna yan engang din muna tak nge kan nun hi om meka kan tharau din mun te om meka he khovel kan khwal jin hun chung kan man meka yan kan le tak sa nge po hi engang din muna nge om mek lalpan aro pui zia tarlan na turatan minda na muna ni ti i khatharleng lalpan Abraham ati a hetai ka ati ane kau na chang tu chuan a kau tu lung oi na khopi na chang tu rani ni china kan ke ma chung chang thu kan soya min kau tu kau na lung oi na turin thil ka tilovane ti ka zorami pui ma yan kan in formual phodu ane when ya yan min kau tu hi min kau tu hi tu nge ani ti hi kan chian thar le hi apoi mo em chu min kau tu ro pui na te chu min kau tu thil ti thai na te chu min kau tu ina kan malam hun zong a riat chian zia te hi tuk in zinga hian ngai tu thar le ta ila chu min kau tu kau na min kau tu kan riat chian na tang chuan min kau tu du zong a thil ti hi alo har sa to lo vani Abraham po yan a kau dai a kau tu a hi a khe chiang em a chu a kau tu a riat chian na awang chuan a thil ti tur chu eng po lo ni ro se a hetai ka ti in alo chang thai ta ane china pathian the thuang lim chiar kan ngai thak ta ka khan ngai te kong khar bula ding in ka ki 2 point ko ria ko ngon chona ne na kalu ta nga ne na sam ri ka yang ti thu kan chiar kan ngai thak ta kan khan lalpa chuan kan thin lung kong ka hi akik me kan hi a chandam na huang a lut lo te lalpa min chandam na la pom thai lo te ne na po lalpa ni thin lung kong ka kha kik me kan ni lalpa ni sual na zong ka ngai dam to a lalpa chandam na pom to tu lalpa rong bol mek tu te ne na po kan thin lung kong kai lalpa na kik me kan ni lalpa na ro pui zia mufia deu turin nang le ke himin du a lalpa na thil ti thei zia mufia deu turin nang le ke himin du ani chuwa yu tukin singai kan thin lung kong ka hi lalpa ta na kan hon thar le hi awa poi mo em lalpan ring tu te ti tura min ti chuan khove zonga kala thil siam zong ne na yan chan chin tha ril turin min ti a zdale khaton bung khat chang som ni pathum na kan chiara chuan chan khat me ta la chuak thuai ula chan dam ro u te in min ziak sakani he kan kho tlang te kan ko khan te hian en te ang I chen te khan en te I kom thang mai te khan en te I kom chak mai te khan en te I kot mai te khan en te chan dam na huang a lut lo me kal mai tur mi tam ta kan omani ti mu chiang tu chu nang le ke hi kan ne zdale kadona chuan tin nge min ziak sakha chen khat me ta la chuak thuai ula sandam ro u min te ne William bu ta chuan thu sei an sei chon kariata chon ngai nom ka ti em chu salvation mu chuak tu ania salvation shuai tu zong te an ko nga hian shuya lin na meidi la hian thak ka du an aten an ko nga hian shuya lin na meidi la hian relo te ni khat chau ta le thak ka du an ate achanan zota meidi l shom zia te kan ko ran shuai tu te hian an shelovani meidi lo m zia te kan ko ran shuai tu te hian an shelovani chuwang chuan mei di lai ko khan suai tu te khak ka du ani khak ila atra zia ria sela arab khak zia ria sela lalpa thin ur nei khichiang sela chumila ka chuta jo tu ma kal tur nan du lawang tunang mai arong kan boli chon kum sang khat po damila kan chenam khoveng poi lalpa ne na kan suai lawang chuwang jo William bu da chuan man mo tagarong bol turin ako khan en kolte
nena thu acha ane avadik mai mel em dang le ke lalpan min ko meka amikan mingmal manin min ko meka Abraham tin min ko meka ni kan ming zona min ko meka tununa yan lalparong bol turin nang le ke yan hetay ka lalpa kan tidonem chen khat meta la chuak thuai ula chandam ro nang le ke na kan chenam kho venga kan u naute me kal nge tur kan mu te khotlang ina kan mu te nge chan chuak turin lalpan nang le ke himin ko vani achak omlo ani mai thei ichenam kho veng tenen kan chenam kho veng tenen po kanin bengai lo ani mai thei ma se tukin zinga tangel lalpan ko cheni ti kan sia thar le hi wa poimo em ke ma ngei po kani heng kan u naute Krista chuan ti thiang lim anni to na refi thei lote kalal bai su Krista chuan chatuan ramlu tu ra peisa anni to na pom thei lote ne na hian tu isinga nang le ke hi aro kalal bai su Krista thina le tholen chan chin tra ril turin lalpan min ko vani heng kan u naute meta chan chuak turin min ko vani kan kal donem tunayan ni china kan soita kan khan nat na ruama I me kani ti hi ichung tenan pompui cha kenge po yan ka pompui che ni nan na ruama I atho poi tho thei to lova a chet poi cha thei to lova enga mati thei nei to lova ma se midang tenena Krista chan chin char hil turian lalpan akau tho che ni engtin ngei silang voi katsu damdo ina kan kalin kan bial chunga miten kita kian damdo ina kan kalte thi chong ina lumreng ma ju in mi ani apu bapur hle maya anti ta chon kan kala mingpo ka khele to lova anena chon ama lo en kol tu tenena chon tonga khiem katia shelo antia kapuyan trong shelo ma sila isuana mangene ti ka soidu ane katia ne vai gat chu dam doina kan kala dam doi kan kal na chon dam lo pakar ne na chon hey dam doi nei ti thei inei lovane amaro chu nang maron kal tu ron kan tu nang ma du saka khonga ya lai na taron kan tu ne na yan ila tong thei lai yan lalpan amangai cheni ti voi khatal lo soite o katia na satakin rong kan bol thei to lo nadna kuma kan taksa meka e kan na wan kan khumbet meka kan tho thei to lo mi te angin ko ran te zinga ka biakina telal kan kalin pulpin malam tuala telal pa fakin kan lam thei to lova home visita de po kan tel thei to lova amaro chu midang tine nai Krista chanchin try khil turil lal pan lang le ke min la ko thobani ti thei ero chu kan nei tlem le amaro chu ti thei to kati thei to khilal pan fiani nang malungoy na tur nilavin kay malungoy na tur nilavin lalpa mintir tu min kau tu lungoy na turin midang tenena yan chanchin tra kan shil hi angayan eh zoram chanchin te avat halo em kan ngui kan chaw kan ti avadik em hey ya adikani kongtin reng adike inti ringot mai te ang amaro chutukin zinga tanga zoram siam taturian nangle kay lalpan min kau me kani Krista chanchin tra athina le thole na chanchin tra puang dar turian min kawani thil tam tak kan ti thailo isuan amangai chene ti tal himidang tinena kan soive thei dor lom ni sumle paya nei kan nei lo chakna reng kan nei lo
ti thei kan nei lo kan ti ani mai thei adike intile ngot mai te amaro su pathian khongai na wangin ka kan nei ya pathian khongai na wang kan du kan la soi the ya pathian khongai na wang kan du la kan la sa the ya en ka changen la li su krista thinale tholen chan chin trai khil turin zora mi puite hi mi mal tin te lal pan min ko thar le ani kan unaute meya an lut me kani kan unaute meya an lut me kani nang le ke lal pan min ko wani eng tin ge kan ti don lal pa hetai ka kan ti ve don em kan ti awatha em vai kat chu mitlem te ne na yan tu sei turin ka ding khom ngai lo jong ban phar tu ka te anin khom ngai lo de vek maya ka thinarim view maya in khom ngai lo ri ngot te chuan nang ni lo hin khom khan tam view mai sia lalpa chibai in bu ngai lo ri ngot chuan lalpa chibai bu khan tam view mai sia chu wang jadi telve mai ka telve mai hi wa tha em ka tia ka hau de titia ni doin singa e khoi na wang rong bol tu ra chandam kan ni a lalpan rong bol tu rin min ko me ka midang te meyatang me te chan chuak tu rin lalpan chandam tu rin nang le ke min ti me ka kan musuar donem ni TV ma chuin kan du hoi kan met kwal mai donem ni boral te zonga chandam tu rin mi ring fa pa yelo kala chuna thok chun jam tur chon nang le ke lal pan min ko wa hetai ka kanti awatha em voine lalpai su krista thina ne athole ni champa pathian ni du takane he pathian ni du taka hian zo ram mi puite u kan zawai mai hian kan nun hin en fia teng u lalpa ina ko lo che moi ti lai khan lalpan abraham ko na mang ang hian nang le ke rong bol turin min ko wa thutak puang chuak turin min ko wa midang te kristane na suai turin min ko wa ni kan zawai mai hian mi ring chak nei chon thai kan nei lawa he mi ring chak nei chon thai kan nei lo lalpa kharawin minom puyanga lalpa chakna kan ringanga ram kan la zelanga midang de kristane na kan suai zelang tuma khabang tur kan omlove nan naruama kan chuani point nan naruama kan omani point lungai namuna kan omani point nena dar khonga lalpa ropui na turatana achan chin trai puang tura in bua sai sau turin ko randi puite in bua sai zelang u lalpana thu kan zatan mal somro se amen trong tryang lalpa lele van lalpa zorami puitane na thu nangiron puang chuak le ta abraham chi ko lai khan hetai ka ate a lalpa keni po himin ko wa hetai ka kanti angaya lalpa ithilti theina muchuaka Jehovah Jireh lalpa tanga ngai tu ani ang ti ram kan khen thai na tur in lalpa tu na sarmon kan ngai tak zong kan soi tak zong kha nangin siak min thi sak thar le la ngai khatu le soi tu tan nangin min nem nge sak la irong bol na hi na tul tak le na poimo ber ani sia te sia a irong kan bol sau na ni thai na tur in le bidang de kristane na suai tura mong vom ba nang ma chak na ringa ke kan pen na ni thai na tura tan khongai takin nangin malmin som sakang che lali so krista ming kan dile amen.